absoluta ciu jeni vodie vie dio kai hodiau ni esploros la loka in vidindajoin ni iru antauen kai nun mi esas ĉe haveno Huen kiel vi povas vidi la monterilo tie tekstas haveno Huen ĉi tie oni venigas fiŝojn salmojn kiun ili kreskigas multe pli for kaj ili senventrigas ilin kaj poste vendas la fiŝaĵon al grandaj superbazaroj. Jen granda reto kiun la produktistoj uzas por kreskigi la salmojn. Ne estas salmoj ĉi tie nuntempe. Ŝajnas ke ili elprenis la salmojn por ke ili la produktistoj povas purigi la reton. Sed estas multege da ĉi tiuj retoj ĉirkaŭ la loko. Jen tre malnova kamiono kiun oni uzis por transporti lignojn de la arbaro al la urbo. Jen la semoj de la eŭkalipta arbo. Ĝi estas la plej disvastigita arbo en Aŭstralio. Kaj ankaŭ la folioj estas la ĉefa kaj sola manĝaĵo de la koalo. La koalo devas manĝi la foliojn de la eŭkalipta arbo, ĉar ili fakte ne povas manĝi foliojn de ajna alia arbo. Kiam mi fariĝos riĉa esperantisto, kompreneble mi aĉetos boaton tian, sed kompreneble pli grandan, ne tiom malgrandan, sed grandan boaton por ĉiuj el miaj putinoj. Jen interesaĵo kiun mi ĵus trovis. Ĝi diras angle "the pie shoppy", kaj shoppy estas interesa vorto, ĉar unue kiam mi vidis ĝin, mi kompreneble komprenis ĝin. Ĝi signifas butiko, sed shoppy ne estas kutima angla vorto, kaj mi fakte devas serĉi la vortaron por eltrovi kion ĝi signifas. Kaj shoppy signifas tre malnova, sed samtempe ĉarma butiko. Do nun ni estas ĉe la plej suda parto de Tasmanio, kiun ni povas atingi per aŭto. Vi povas vidi kelkajn insuletojn, sed ili simple estas naciaj arbaroj. Vi ne povas iri tien. Vi bezonos boaton, sed ne estas vojoj aŭ domoj tie. Kaj post tio, simple estas oceano ĝis la suda poluso. Do nun estas la fino de la tago kaj baldaŭ mi iros por vespermanĝi, sed antaŭ ol mi faros tion, mi simple volas diri du aferojn. La unua estas ke mi scias ke mi faris multe da videoblogoj lastatempe ĉi tie. Mi ne havas mian bonan komputilon ĉi tie, do mi ne povas fari lecionojn kaj tiel plu. Do mi esperas ke ili ne enuigas vin. Kaj la dua temo estas ke mi volas prezenti al vi kutimon, kiu ekzistas ĉi tie en Aŭstralio. Do kutime je la komenciĝo de la sekvanta jaro, ni kreas kelkajn celojn por tiu jaro. Kaj mi pensas, ke ĉi tiu kutimo ekzistas ekzemple en Usono kaj aliaj angleparolantaj landoj. Do ekzemple mi povas diri: en la venonta jaro mi intencas ne plu fumi, aŭ mi intencas lerni kroman lingvon. Mi ne fumas, mi simple volas diri tion. Do nun mi volas prezenti al vi miajn celojn por la venonta jaro, por mi supozas pli efektivigi ilin. Do mia nua celo estas pli neutraligi mian akĉenton en Esperanto, ĉar mi havas etan akĉenton kaj mi volas forigi ĝin. Kaj mia dua celo estas por pli bone disvastigi mian kanalon al pli bone disvastigi mian kanalon al neesperantistoj. Kaj mi intencas fari tion per subtekstoj. Espereble ili trovos mian kanalon amuzan kaj poste abonos kaj eble iam lernos Esperanton, sed mi ne certas pri tio. Sed tio estas mia ĉefa celo. Kaj fakte miaj du ĉefaj celoj. Kaj nun mi volas demandi vin: kiuj estas viaj ĉefaj celoj por la venonta jaro? Do skribu viajn celojn sube en la komentejon. Kaj post kelkaj monatoj aŭ eĉ je la fino de la venonta jaro, mi simple reidos ĉi tien, legos ĉion kaj demandos vin pri viaj celoj. Kaj espereble vi kompletigis ilin. Se ne, mi trovos vin kaj mi vizaĝbatos vin. Ne, mi ne faros tion. Do tio estas ĉio. Mi simple volas diri tion. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta jaro? Venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi enmetos grandan lignan stangon en vian pugon.